Ao ara tai ngkai 19, 20 te miniti imwin te aoa 8 iaon bwanan Hope Radio FM 89. Ngaia are te bwanaa ni kakamauri nakoim ngke ko teimatoa naba n ongongora i rarikin am rerio man am tabo ane ko ongongora mai iai. Te kantaninga bwa ko bae n uti ao n waaki ni karaoa tabem inanon te ingabong aei ke bwa tao ngkoe te aine ae ko bae ngkai ni kakatauraoa kanoan am kaingabong imwain nakon am tia mwakuri, ke tao ngkoe te mwaane ae ko bae ngkai ni kakatauraoiko ke bwa ko nang manga katauraoiko naba nakon baom. Ngaia are ae ti bon teimatoa naba n waaki nako inanon te aoa ni maematennano. Ngaia are ngkana ko taku bwa iai maematennano ae ko tangira ni kan ongoraeakinna, ae ko taku bwa e na nang kanakoraoa am ingabong aio, ao tera ae tauko? Reitaki nakoiu iaon au tareboon nambwa ae 722021030 ke comment iaon te live ngke ko tabe ni kakaitaraai ao n ongongora man am tabo ane ko ongongora mai iai. a snow white dove, he sends his pure, sweet love, a sign from above, above, on the wings of a dove, on the wings of a dove. When trouble surrounds us and evil comes, the body grows weak and the spirit grows numb. When these things beset us, he doesn't forget us. He sends down his love on the wings of a dove, on the wings of a snow white dove. He sends his pure, sweet love, a sign from above, a sign from above, on the wings of a dove, on the wings of a dove. When Noah had drifted on the flood many days, he searched for land in various ways. Well, trouble he had some, but he wasn't forgotten. God sent down his love on the wings of a dove, on the wings of a snow white dove. He sends his pure, sweet love, a sign from above, sign from above, on the wings of a dove, on the wings of a dove, on the wings of a snow white dove. God sends his pure, sweet love, a sign from above, sign from above, on the wings of a dove, on the wings of a dove. E takamaiu te anene, e ninia Muterenabwatau, e waerake iai nanou iai, ni kaieiea te euangkerio. E kakamaiu te anene, e ninia Muterenabwatau, e waerake iai nanou iai, ni kaieiea te euangkerio. Tai tetai kabwara nakon te anene, boni ngaia ae te euangkerio, bwa ti na ieakinna iai uean Iesu. Ieie nako, ieie nako iai. Ti taonaki rawawata, e rinini buana nora iai, ongotangin bwanan te anene, ni kaieiea te euangkerio. Ti taonaki rawawata, e rikini buana nora iai, ongotangin bwanan te anene, ni kaieiea te euangkerio. Tai tetai tabwara nakon te anene, boni ngaia ae te euangkerio, bwa ti na ieakinna iai uean Iesu. Ieie nako, ieie nako iai. Tai tetai tabwara nakon te anene, boni ngaia ae te euangkerio, bwa ti na ieakinna iai uean Iesu. Ieie nako, ieie nako iai. Ao e bon eti, e rangi ni kakamaiu te ongongora nakon koonan naba i nanon te ingabong. E na kona n anganiko te kamarurungaki, e na kona naba n anganiko te rau ao te kabebeteaki. Ngaia are N na teimatoa ngkanne n tiku i rarikim i nanon te ingabong aei, tera te rawawata ae ko taonaki iai ae e aki ota iai. N na raoniko ngkanne ao N na kakamaroroko ma kunam nebo. ake I taku bwa e na anganiko te kakorakoraki ao te kamarurungaki man am tabo ane ko teimatoa ni kakaitaraai mai iai. Ma ti teimatoa naba ni waaki nako inanon te aua ni mamatennano. Ai are ngkana ko taku bwa iai mamaten nanom ae ko tangiria ni kan ongoraeakinna inanon te ingabong aei, ao aio ngkanne am tai, ko a tii comment naba iaon te live ngke ko teimatoa ni kakaitaraai, ke tao n tareboon nakon au nambwa n tareboon ae 722 210 30. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got the love of Jesus, love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the love of Jesus, love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got the peace that passes understanding down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the peace that passes understanding down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. Ao ara tai ngkai 28 te miniti nakon te aoa 9 inanon te ingabong aei. E a kaoti ngkanne te mamatennano are tangiraki nakona, ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri Hope Radio, I a bubutiko ma ko na katanga mamaten nanou te kuna are otan tain te ingabong. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano Kitiona Wintaki, man am tabo ane ko teimatoa ni kakaitaraai mai iai, ko na mauri. E nang tamaroa kunam aio ke, man are moa ngkanne ni kabwara bure ao ni karautaeka nakoim ngkai taraan ae kanga e tuai n reke inanoni baiu te kuna anne. Ma ko aki raraoma, bwa I karinea ngkanne kunaia kaain te kuaea boni mai aon Korobu mai ikai. E aera ngkai maiu, bwa ngaia are N na tang nakoim bwa reitan bwanaam n nebonebo ao ni kakaitau nakon te Atua ibukin tamaroan ana tangira, ngkai e a manga uti naba ni kautiko bwa ko na nora tamaroan ana karikibwai inanon te ingabong aio. Ao ti a ongora ke nakon am mamatennano are I a rineia ibukim inanon te ingabong aio. Ao uara ngke ko teimatoa n ongongora inanon te ingabong aei, e bae naba ni kaekaaki am titiraki ke ane ko tabe ni mena nanona bwa e aera ngkai ko maiu. Ngaia ti riki ni maiu bwa e anga maiuna ibukim ao ibukiu, e uoti nako ara bure. Ai aki akora ke? Ngaia are e nang kakawaki raou ae ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio. Ti a teimatoa n tangira teuare mate ibukira, ao ti a teimatoa naba n anganna maiura. Man kunam anne te tia ongora, e a uotira ngkanne ni karokoira n ara tai ngkai, 23 riki te miniti ma ngkai, ao e manga bo te aoa 9. We all have stories to tell the world of how Christ has led us thus far from where we were. Recognizing the need of our hearts, the will to walk on with the man on the cross. May it be our desire, because he's there, 'cause he cares. Oh, yes, he cares. Jesus was there, he's there, he will be there when you need a friend. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. By God's amazing faithful love, he wants to walk with you. We are living in a world of sorrows, turmoil, suffering, unending wars, and challenges of life. In Jesus alone we stand, walking with him to the very end. Walk on, walk strong, with Jesus we walk, 'cause he cares. Oh, yes, he cares. Jesus was there, he is there, he will be there when you need a friend. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. By God's amazing faithful love, Jesus was there, he is there, he will be there. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. By God's amazing faithful love, he wants to walk with you. By God's amazing faithful love, he wants to walk with you. By God's amazing faithful love, he wants to walk with you. Let him walk with you. Ngkana ko kan riki n rine, katotonga aroia ataei aika uarereke, ao moan baen te ririki, ao moan baen te kakannato ngkami tabanuan Tamara are i karawa. A korakora kanganga aika irekereke ma kainnanoan ao a na kona n rotiia ataeinaine ao mwauku. Kainnanoaki taabo aika mano ibukiia aine ibukin kabonganaan te roki ae mwengaraoi n te tai are a kainnanoia. Kainnanoan te ran ae itiaki, te toobu ao te roki ae mano raoi ibukiia aine aika aoraki n aine ibukin marurungiia ao inaomataia bwa a na mwengaraoi n te reirei. Man reken kainnakotaari aika boou ao ti na marurung riki ao n toronibwai i nanoni maiura. When love is faithful, strong and true, and the breath of life is given you. When flowers bloom in early spring, that's the time in heaven when the angels sing. Where angels sing above the blue, the promise of a world that's new, and tear dimmed eyes no more will be, when the angels sing for you and me. Be a shining light as you pass through. Remember the promise He gave to you. Hold to His word, trust everything. Live forever in heaven when the Just a quiet little town. Around noon there was the scene. It was time to rest a moment from the daily old routine. So the people started stirring, a commotion filled the air. Something shook that little town, you could hear it everywhere. There's something going on at the well, at the well. She drank from living water, is the story all would tell. He told her all she ever did, so won't you come and see? Oh, is this not the Christ, this man of Galilee? There's something going on at the well. So they went out of the city. They came to meet the Lord. Many found the living water, giving life forevermore. So they asked him, "Will you tarry?" And for 2 days Jesus stayed. When they heard what Jesus said, like a woman they were saved, like a woman they were saved. There's something going on at the well, at the well. She drank from living water, is the story all will tell. He told her all she ever did, so won't you come and see? Oh, is this not the Christ, this man of Galilee? There's something going on, something going on, there's something going on at the well, at the well. She drank from living water, is the story all would tell. He told her all she ever did, so won't you come and see? Oh, is this not the Christ, this man of Galilee? There's something going on at the well. Oh, won't you come and see this Christ of Calvary? There's something going on at the well, at the well, at the well. Iai te bwai ae riki n te mwanibwa. Ao man kunam anne te tia ongora, e a uotira ngkanne ni karokoira n ara tai ngkai ae bon ti 10 riki te miniti ma ngkai. Ao e manga bo te aoa 9 iaon Bwanan Hope Radio FM 89. Uringa are am aoa ni mamatennano e na toki raoi ngkanne n te aoa 9. Ngaia are ngkana ko taku bwa iai kunam ae ko iangoia bwa e na tang nakoim ae ko taku bwa e na nang karina angim imwain karaoakin tibwangam, ao aio ngkanne am tai, ko aki tatabara ke mena e na oaki baem. Ko a tii tareboon naba nakou iaon au nambwa n tareboon ae 720 210 030, ke comment iaon te live ngke ko teimatoa ni kakaitara iaon ongongora man am tabo ane ko ongongora mai iai. When there's no place to go, you think no one knows what you're going through. When you're down or you can't, you're exhausted, my friend, and there's nothing else left you can do. When life overwhelms you, someone betrays you, feel like nobody cares. There's still one place I know, when there's no place to go, I can go to the Master in prayer. My spirit is bound, I can't rise above all my fear. When pain won't release me, there is no peace within me. I'm feeling like life is unfair. When my night sleep has lost and I'm turned and I'm tossed, I can go to the Master in prayer. I can go to the Master. He always listens. He welcomes my plea because he cares about me. He won't overlook. He's standing above and he's watching in love. He's waiting my burdens to bear. He's got time for you and a place for me too. I can go to the Master in prayer. I can go to the Master. He always listens. He welcomes my plea because he cares about me. He won't overlook my petition. He's standing above and he's watching in love. He's waiting my burdens to bear. He's got time for you and a place for me too. I can go to the Master in prayer. Even life's a dead end, I can still recommend you can go to the Master in prayer. Ao ngkana ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio inanon te ingabong aei, ai bon ti 5 riki te miniti ma ngkai ao e manga bo te aoa 9. Ao te kantaninga ae rangi n abwabwaki bwa ko a bane n toka iaon baom ke te tia mwakuri ni kaea am tabo ni mwakuri inanon te ingabong aio ke. Ngaia are e a oria bwa ko toka iaon baom bwa ko a bwaka ia. N na teimatoa naba ngkanne ni kakamaroroko ni karokoa te tabo ane ko na manga toki iai. Lord Jesus, take my life. Lord Jesus, take my life. I need Ao ara tai ngkai ae boni boraoi te aoa 9. Ao uara ngke ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio, aio te tai te tia ongora are ti a manga roko naba n tokina kanoan am aoa ni mamaten nano i nanon te ingabong aei. Ngaia are I a bon tabeka moa bwanaau ni karabwako ibukin am tai ao tao mamaten nanom are ti a tia naba n uti aon ebo ae Atuara i nanon te ingabong aio. Ao ngke tao e aki reke am tai ni kanakoa mamaten nanom, ti a manga boni kaitibo n te aoa raoi 12 ma kunam are e mamateakinna nanom.